Эфирде Къарачай-Черкес кърал телерадиокомпанияны къарачай бёлюмю. Кюн ашхы болсун, багъалы джамагъат. Радио бериуюбюзню башлайбыз. Багъалы джолдашла, «Уллу Хорламны кюнюн келтиргенле» деген радиокомпозицияны беребиз. Бютеу дунияны сейирсиндирген, тарихде алтын харифле бла джазылгъан Уллу Хорламны келтирген багъалы ветеранларыбыз. Бериуюбюзню аллы бла Хорламны байрамы бла барыгъызны да таза джюрекден алгъышлайбыз. Ата джуртха къоркъуу тюшген кюнде бизни республиканы джашлары да башхала бла бирге джауну къаушатыргъа хазыр болгъандыла. Ол къыйын кюнледе аскер къуллукъгъа джыллары джетгенле бла бирге джыллары джетмегенле кеслерини разылыкълары бла фронтха кетерге хазырлыкъларын билдиргендиле. Ол зат нени кёргюзеди деб сорсагъыз, бизни уланларыбызны джигитликлерин, ёткюрлюклерин, ата джуртха кертиликлерин, сюймекликлерин кёргюзеди. Къанлы фашистле бла къазауат этиуде бизни джашларыбыздан бири артха турмагъанды, хаманда ал сафлада болгъандыла. Аны алай болгъанына кёб зат шагъатлыкъ этеди. Ненча ёткюр джашыбыз джигитликлери ючюн талай кърал саугъагъа тыйыншлы болгъандыла. Джигит танкист Багъатырланы Харунну юсюнден этилген джырда аны юсюнден толу айтылады. Белоруссияда партизан отрядны командири Къасайланы Османнга да этилгенди джыр. Ол джырлада аланы батырлыкълары джырланады. Къарачайны къаплан кёлю уланы, минген атынг окълай ётмез къадамат. Уруб ётдюнг Днепр, Дунай сууланы, узакъ джерге элтир узакъ къазауат. Уруб ётдюнг Днепр, Дунай сууланы, узакъ джерге элтир узакъ къазауат. Танка полкунг джолгъа чыгъыб тебресе, джер тебрениб, кёк кёкюреб башлай эди. Урушла джаугъа тюбеб серлесе, эм махталгъан аскерлерин чача эди. Урушла джаугъа тюбеб серлесе, эм махталгъан аскерлерин чача эди. Не кечеле, къалай кюнле кетдиле, джайла, къышла талай кере ётдюле. Танкистлеринг джигитликле этдиле, кёб эллеге алай эркинлик бердиле. Танкистлеринг джигитликле этдиле, кёб эллеге алай эркинлик бердиле. Партияны башчылыгъы кюч бериб, совет аскер халкъыбызны сакълады. Джуртубузгъа чабхан фашист итлени чегибизден кюн батханнга къыстады. Джуртубузгъа чабхан фашист итлени чегибизден кюн батханнга къыстады. Кёкюрегинг илкер кибик джашнайды, кърал берген орден, медал саугъадан. Совет халкъынг бегирек джашы батыр, салам сеннге туугъан Кавказ тауладан. Совет халкъынг бегирек джашы батыр, салам сеннге туугъан Кавказ тауладан. Сени кибик батырладан юлгю алыб, джол ачарла айланнганлай аллары. Кюн-кюнден да аслан болуб ёсерле совет джуртда тулпарланы санлары. Кюн-кюнден да аслан болуб ёсерле совет джуртда тулпарланы санлары. Кюн-кюнден да аслан болуб ёсерле совет джуртда тулпарланы санлары. Бизни жашладан кёпле къазауатны Белоруссияны чегетлеринде партизан отрядларында да бардыргъандыла. Партизанла фашистлеге кёп зарауатлыкъ салгъандыла. Бизни аскерлерибизге алгъа барыргъа жол ачхандыла, болушхандыла. Фашистле тюз аскерледен эсе партизанладан бек къоркъгъандыла. Антлы тенгледен сен полк къурадынг, партизан журтну ичинде. 3 жылгъа жууукъ къазауат этдинг Белоруссияны жеринде. Мурдар фашистле партизанланы къурутургъа этдиле. Чегет асланла, деу партизанла къуршаудан чыгъып эбирелле. Иймей тургъанлай душман самолёт кёрюне чегет жанындан. Жанлыча болуп, жанбаш уруп, атып башлайды башындан. Жауладан къоркъа билмеген Осман чыгъып аскерни аллына. Женгил киригиз чегет пашагъа, деп буйрукъ беред полкуна. Ол учхан къушдан тюк алгъан тулпар къол пулемётдан от ачад. Жау самолётну тютюн этдирип, жау чыракъ кибик жандырад. Ай, медет, жауну огъу аямат, партизанланы башчысын. Ауур жарадан акъгъан къызыл къан жууады къара жамчысын. Аскер тенглерин къутхарыр ючюн, къоркъуу тюшсе да жанына, къыйын сагъатда жаш кёкюрегин ол кёпюр этди журтуна. Анда жигит командир Осман картаны алып къолуна, компасын салып береди буйрукъ полкуну жюрюр жолуна. Аскер тенглери акъ къайынладан анга сал бачхыч этдиле. Сау 3 сутканы къышхы чилледе инбашларында элтдиле. Осман миниучю атны жалына къара лентала эшилип, аты ызындан жылай барады, бир тенги кибик баш ийип. Партизан тенгле сый бередиле ёхтем къарачай батыргъа. Ётгюр уланны атын жазалла къылыч къайында къамагъа. Ата журт бла ант этедиле хорланнга дери барыргъа. Белоруссияда кёпле келген тулпарчукълагъан къабыргъа. Тулпар джукълагъан къабырда. Ата джурт къазауатда къанлы фашистле бла сермеше джан берген уланларыбыз барысы да махтаугъа тыйыншлыдыла. Биз аланы хаман да эсде тута, аланы алларында баш иерге борчлубуз. Эсим кете мында болгъан къыйын урушха. Нархы ауушда къарайма мен хар бет джанташха. Кёзюу-кёзюу сылайма ма бу ташланы. Сылагъанча джараларын ёлген джашланы. Сылагъанча джараларын ёлген джашланы. Хар къуруда бери келсем, кире сагъышха. Гюлле джыйыб салама мен хар бет джанташха. Кёзюу-кёзюу сылайма ма бу ташланы. Сылагъанча джараларын ёлген джашланы. Хорлам ючюн джан бердинг, дей хар ёлген джашха. Аллагъача сый береме хар бет джанташха. Кёзюу-кёзюу сылайма ма бу ташланы. Сылагъанча джараларын ёлген джашланы. Сылагъанча джараларын ёлген джашланы. Къанлы душманла бла къазауат этген джашларыбыз ачы сермешиу бара тургъанлай да юйде къалгъан адамларына кёл бере, кеслерини письмоларында: «Биз хорларыкъбыз, хорлам бла келликбиз сизге, бизни ючюн къайгъырмагъыз», — деб джазгъандыла. Уллу хорлам а тынч келмегенди. Аны болдурур ючюн ненча джашыбыз къазауатны отлу джолларында джан бергендиле. Кеслери джигитлеча джан берселе да, хорламны болдургъанла бютеу джер башына мамырлыкъ келтиргендиле. Мен сенден кенгде къалама, анам, къалай болур джазыуум? Ахыр письмома къалай сыйынсын санга да джюрек джарсыуум? Бетинге къарап, мен ант этгенем, душманнга къаджау тюберге. Сауутум къолдан тюшмейди джерге, барса да аджал биргеме. къалгъан анала. Кёпдюле бизни элледе сен от киргизмей къалма орамда, сау къайтханлагъа термиле. Мени ишингде жангыз олтуруп жылама, мени эсгере. Ата журт ючюн кёпле ёлелле, ана табылмай аскерде. Мен тюзлюк ючюн жан аямадым, намыслы ёлген жашым деп. Уллу Хорланланы байрагъын алып, тенглерим барырла элге. Мен сенден кенгде къалама, анам, алай болур эди жазыуум. Ахыр письмома къалай сююнсюн, сангады жюрек жарсыуум. Ахыр письмома къалай сююнсюн, сангады жюрек жарсыуум. Жерибизни ырахатлыгъын сакълагъан жигит солдатла, сыйлы багъалы ветеранла, бизни бюгюннгю насыплы жашауубуз ючюн сизге минг кере бюсюреу этебиз. Бюгюн Хорламны 65 жыллыкъ байрамы бла барыгъызны да алгъышлайбыз. Сизни жигитлигигизни, ёткюрлюгюгюзню, Ата журтха къоркъуу тюшген кюнде бир адамча кёргюзгенигиз ючюн сизге баш иебиз. Кетип тебирегенингде сау къалама деп, кесинги къысхан энг къойнума. Сакъла мен къайтхынчы деп узатдынг кюмюш белбау чогъунгу къолума. Эсимде тайырылалмай жашчыгъынгдан бешикни къатына келгенинг. Алып бешикден манга берип, анам, бу санга аманатды дегенинг. Ол кюнле эсиме тюшген кечеледе тынгысыз жатама орнумда. Сени тансыкълап жыласам, кёреме сабий тюрсюнюнгю къойнумда. Къанлыла бла къаты уруш этдинг, эркинлигин сакълай халкъынгы. Жаздырдынг журтунгу къадау ташларына жигитлигинг бла атынгы. Журтунг Джуртунг ючюн отха кирдинг, ёлюм, къоркъуу. Келмей сени ёхтем кёлюнге. Ата джуртунгу джигит уланыса, къайтмасанг да туугъан элинге. Ата джуртунгу джигит уланыса, къайтмасанг да туугъан элинге. Къызыу отха салып, темир тёшде джазып, биз Хорлам къылычны ишледик. Тейри, къылыч кибик ёрге тутуп мийик, джуртубузну джакълап кюрешдик. Келди огъурлу ай, ол айны аты май, табигъат джангырып къууанды. Ол да джан къылычын кёкге кёпюр этип, джерни да, кёкню да джасады. Хорламны саууту, байрамны салюту, къош джан къылыч болдула кёкде. Бизни къурч къылыч да къайтды тынына, дуниягъа мамырлыкъ келтире. Кимибиз темирчи, кимибиз чёгюччю, болдукъ биз къазауат кюнледе. Къылычны тутханла, урушда къалгъанла, эсден а кетмезле ёмюрде. Къылычны тутханла, урушда къалгъанла, эсден а кетмезле ёмюрде. Эсден а кетмезле ёмюрде. Багъалы радиогъа тынгылаучула, биз муну бла бюгюннгю радио бериуюбюзню бошайбыз. Эсен къалыгъыз.